taing airson a thighinn dhan phàrtaidh seo. Meal do naidheachd. Tapadh leibh. Cuir a-mach na coinnealan. Ciamar a tha thu? Cora, ciamar a tha thu? Ceart gu leòr. Dè tha thu a' smaoineachadh mu dheidhinn an fhear sin? Dè tha sin? Dè fhuair thu airson do cho-là-breith? Fhuair mi seo bho Gucci agus seo bho Prada. Bha sin snog. Mòran taing. Agus seo, agus seo, agus càr ùr. Agus fhuair mi cù beag bìodach. Hello, a h-uile duine. So, tha Cleo air ais. Ach cha robh i an seo airson co-là-breith duine eile. Carson a tha Cora am piuthar as fheàrr, chan eil i a' dèanamh rud sam bith ach a' suidhe air an tonn. Agus cha robh fios aig duine sam bith a bha i a' tighinn air ais. Màthair! Ciamar a tha thu? Math, ciamar a tha thu fhèin? Seall thu cho eadar-nàiseanta leis na brògan spaideil. Carson a tha ise ann? Chan eil fhios agam. Carson a tha iad cho sàmhach? Thuirt mi gun robh mi a' dol gu Astràilia airson 10 bliadhnaichean agus rinn mi sin. Chan eil fios agam carson a tha iad ann am brisleach. Dè tha Cleo a' dèanamh an seo? Chan e 10 bliadhnaichean a bh' ann, bha i 9 bliadhnaichean agus 364 làithean, agus tha am blas cho brèagach. Cha robh thusa a' dol gun co-là-breith agamsa ach tha thu a' dol gu am fear aig Cora. Thuirt mi gum bi mi a' dol gu Astràilia airson 10 bliadhnaichean agus rinn mi sin. Tha mi air ais a-nis, 10 bliadhnaichean air adhart. Ugh! OMG, tha an co-là-breith agamsa agus tha a h-uile duine a' gàireachdainn. Chuir mi tòrr earbsa anns a' phàrtaidh seo. A bheil sibh ag iarraidh deoch? Sure. Ah, mise. A bheil thu ag iarraidh pìos cèic? Dè? Na bruidhinn rium mar sin, bha mi dìreach a bhith snog. Brìochain, dìreach stad. Carson a tha thu cho feargach? Cha do rinn mi rud sam bith. Ò, tha an co-là-breith agam. Bi sàmhach! A h-uile bliadhna. An ath thuras air na Caimbeulaich. Carson a tha sinn fiù 's ann am family therapy? Feumaidh sinn obair air an teaghlach againn. Feumaidh tu obair ort fhèin. Dè? A h-uile turas.